Mao ni among trabaho guys, mamulot ani hagdaonon guys. Kani hagdaonon. So magsunog nga ni guys kay daghan man kay kuan guys. Kaning mabilin. So amo ni sundon. Na guys. Mao na guys. Mao ni amo sanggionon guys, So, mao ni kuan guys. Sunod-sunuro na mo. Pareha ni guys. Na kanin kita ni na mo. Sulod sa ako guys. Apa guys kan kain na guys. Ini mo ni guys. Maghaul na to stint guys guys. Umbatin na to guys Siya guys, may tuli. Dera mga aktor guys Aktor Ayan rin watok may wapang katuli, way awa dapat. Dito, unta do? Ay, dili pare dili gusto. Ayo dili. Dili taon. Taon sarap. Saya